Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak Agência Noticiosa de Timor-Leste, Institutu Públiku, ohin entrega ofisialmente ekipamentus ne'ebé aat ona ba servisu ka diresaun leilaun husi patrimóniu Estadu. Ekipamentu sira-ne'e sosa hahú kedas tinan 2016 to'o tinan 2019. Ne'ebé ekipamentu hirak ne'e daudaun nia kondisaun aat ona. Atu hatene kona klaru kona-ba ekipamentu saida maka entrega ba diresaun patrimóniu Estadu nian husi Ministériu Finansas, tuirmai Vise Asuntu Administrasaun no Finansas, Señora Madalena Carlos Pereira, sei relata ba ita-boot sira kona-ba ekipamentu sira ne'ebé entrega ba diresaun patrimóniu Estadu. Nune'e, ita iha rejime jurídiku ne'ebé nia atur kona-ba bens móveis ou bens imóveis. Buat ne'ebé ita uza to'o tempu determinadu mak aat, ita fó fila. Totál ekipamentu ne'ebé ami iha ne'e, iha 51 pesas. Pesa 51. Hosi pesa ne'e, ita hetan hosi natoon simu hosi OGE nian, mak ita hola ne'e mak 35 pesas, hosi doasaun SECOMS ne'e 16 pesas, i sira-ne'e hotu hamutuk maka agora balu daudaun aat, ne'e inklui komputadores, laptop, ho kámera, ho buat rahun balu, ne'ebé tuir rejime jurídiku ne'ebé iha lei Estadu Timor-Leste nian, kuandu la uza, tudo que a gente usa ne'e pertense ba Estadu. Tenke devolve ba entidade kompetente, entaun relevante, maka patrimóniu do Estadu. Ida-ne'e intensaun ne'ebé ita halo, hodi kumpre lei ida-ne'e, sasán mak ne'e hotu, atu fó fila fali ba patrimóniu do Estadu. Kompra iha sá tinan? Mais ou menos entre, desde hamriik, ne'e orsamentu, ha'u labele hatete deskrisaun, mas nia durasaun ne'e liu ona 5 anos, 6 anos, kleur ona. Tenke entrega tanba la aat ona, labele uza ona. Sin, ne'e klaru, óbviu, tanba kuandu aat ona kan, se quer dizer que antes ne'e ita uza, ita hetan di'ak, ida-ne'e ba tiha tenke buka di'ak, mas tanba agora ita iha meiu do ano ona, ita sei hatama ne'e planu ba orsamentu jerál nian, hodi buka, ho buka apoiu atu fó tan substituisaun ba materiál sira ka ekipamentu sira ne'ebé aat ona, ita fó fila ne'e. Halo dehan sufisiente liu, maibé ita-nia elementus Tatoli sira ema kompetentes no intelijentes hodi hatene organiza oinsá bele fahe malu ekipamentu. Mas kalau atu ko'alia loloos be, onestamente, ne'e ba ona ne'e berarti aat, falta.